Ministériu Edukasaun hamutuk ho UNICEF diskute programa implementasaun tékniku CPLM ba Timor-Leste. Workshop ida-ne'e realiza iha Zel Villa Fatuhada, Dili, segunda-feira, loron 24 fulan Jullu, tinan 2023. Diretór Jerál Planeamentu Ministériu Edukasaun, Raimundo José Neto, esplika, workshop ne'e atu prepara enumeradór sira hodi hala'o levantamentu dadus kona-ba implementasaun programa ne'e. Levantamentu dadus ne'e sei hala'o liuhusi survei kona-ba kapasidade lee no hakerek husi alunu sira iha primeira klase. Programa ida-ne'e adota internasionalmente rejionál ASEAN no iha Timor-Leste. Sin, workshop semana ne'e, ninia temátika hanesan dehan be CPLM, Southeast Asian Primary Learning Matrix. Atu prepara enumeradór sira oinsá atu halo levantamentu de dadus kona-ba implementasaun programa ida-ne'e. Hanesan atu halo survei ida ba ita-nia alunus oan sira iha primeiru anu. Sira-nia kapasidade lee no hakerek ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun, ne'e programa ida ke mundu hotu adota internasionalmente, rejionalmente, ASEAN adota ne'e, entaun prontu, Timor-Leste mós, ita hotu hatene hanesan membru ASEAN, seidauk membru ASEAN mós, Timor-Leste sempre hola parte atividade eventu sira hanesan edukasaun nian. Durante ne'e ita halo tiha ka seidauk? Seidauk. Agora foi primeira vez que foin halo. Bom, uluk halo, uluk iha ninia istória foin hahú iha 2019. Maibé 2019 atu tama 2020 implementa, ita COVID ne'e. Entaun ita Timor-Leste seidauk konsege bele hola parte. Agora foin hahú fali 2022 to'o 2024 ne'e, ita atu hola parte. Entaun ne'e maka tinan kotuk ita haruka grupu ki'ikoan ida, ba tuir formasaun iha nasaun balun, dala hira ka dala tolu tuir. Iha Tailándia, iha Filipina, iha Koreia. Tantu agora maka sira atu sai hanesan fali mobilizadór ba nia kolega sira seluk para atu implementa programa ida-ne'e. Rezultadu husi avaliasaun ida-ne'e depois? Hanesan Exelénsia Ministra ninia apelu, ninia mensajen, hanesan alerta ida ba Ministériu Edukasaun, ba komunidade hotu-hotu, populasaun hotu-hotu, inan-aman, atu hatene sira-nia oan, ita-nia oan sira, ninia kapasidade durante tinan ida foin hahú tama eskola ne'e, to'o remata ne'e, pelumenus, iha ema balun, ohin dadus hatudu katak persentajen sei boot maka seidauk hatene lee ho hakerek. Entaun, ho ida-ne'e mak ita haree took fila fali, tebes ka lae. Entaun, rezultadu ne'e mak serta. Ho programa ka planu ne'e garante katak ba futuru traballu sira sei masa? Ha'u hanoin, garante, tanba bazeia ne'e mak foin Ministériu Edukasaun hasai prontu orientasaun ba ita-nia profesór sira, será que ita tenke kapasita ita-nia profesór sira-nia formasaun, liuliu sira be hanorin be primeiru anu ne'e, klase 1 ne'e, primeiru anu ne'e, tenke pasiénsia. Ne'e, oinsá ita atu asegura livru, manuál sira-ne'e, ho lian ne'ebé ke simples, para bele sira komprende, hatene lee no hakerek. I eskola sé de'it mak atu hetan avaliasaun? Ne'e hotu-hotu. Hotu-hotu. Husi eskola públiku, eskola privadu. Profesór sira? Profesór, ne'e halo tiha lai ba maka, ba haree tiha eskola, fó tiha levantamentu dadus ida-ne'e, tinan oin mak foin hala'o. I depois mak bazeia ba rezultadu ne'e mak foin ita muda, hanesan oinsá maka, hanesan ohin Exelénsia Señora Ministra nia liafuan katak, oinsá mak ita prepara estratéjia atu atende ba rezultadu ida be survei atu halo ne'e. Karik iha planu eskola, ita deside ona eskola sira para atu halo, ka ita foti jerál? Ne'e foti jerál. Jerál, sin. Mas agora barak liu ba eskola públika. Iha Dili ka iha munisípiu hotu-hotu? Ne'e hotu-hotu, ba munisípiu hotu-hotu. Dili. Pode falar com a língua portuguesa sobre esta atividade? Bom, isto plano do Ministério da Educação. Reportajen Novai Magno, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.